Шу решение, шуьга хоьттуш цхьа а да вац шуна, шу кхойкхур долуш судья стаг вац шуна. Шу решение принять йина, шу праваш хьайогӀур ю, шуна 30 тысяч штраф тухур ю. Масийтта шарна праваш йохур ю. Цунах бала хир бу, сингаттам хир бу. Ассаламу алайкум, лараме доттагӀий, лараме накъостий. Вайга водительшка бара кхайкхам. Тахана хийла вай аренца, Северный Кавказе, посташка дӀасабоьлхуш болу водительш обращение йо соьга, шайн оцу меттехь бакъо йойна, шаьш Ӏехийна, оцу меттигехь куьг яздайтина, шайна цунах бала хилла олий. Оцу къаьсттина тӀаьхьарчу хенахь соьга масийтта обращение йина, иза вай хӀирий махкара, Осетехь хилла ю, и обращенеш тахана церан ГИБДД беллалуш, цхьацца сиха ву ша, дӀавахийтарахь, ша больнице воьдуш вара, я сиха вара ша аьллачул тӀаьхьа. Цхьа а проблема яц, хьо метта куьг язде, хьайн цӀа ма вахана, справка дӀагайтича, хьуна проблема хир яц, хьо хьайн справка а яьккхи, хьан наркотический опьянение яц аьлла, хьайн дӀагайтича, проблема хир яц, освидетельствование пройти я оьшуш дац хьуна олий, куьг язде, дӀавохуьйту стаг, Ӏеха вой. Шу Ӏехадо. Амма цул тӀаьхьа шуна цунах бала хуьлу. Шуна хаа декхар ду, шу освидетельствование пройти ца йо аьлла, аша куьг яздинчул тӀаьхьа, шу цӀа кхаьчча аша справка яьккхича, цара материал вай мировой судьяшка хьаяийча, в одностороннем порядке решение принять еш ю шуна. Шуьга хоьттуш цхьа а да вац шуна, шу кхойкхур долуш судья стаг вац шуна. Шу решение принять йина, шу праваш хьайогӀур ю, шуна 30 тысяч штраф тухур ю. Масийтта шарна праваш йохур ю. Цунах бала хир бу, сингаттам хир бу. Да, районный судья цул тӀаьхьа материал чуяла йиш ю. Амма цул тӀаьхьа адвокат лаца веза шу, теттан ахча дан харжа еза шу, теттан кехаташ кечдан деза шу, юха доказательства судья предъявить еза шу, боккха бала хуьлу шуна цунах. Цундела вопрос в чём? Альтернатива цигахь яц шуна. Шуьга ГИБДД беллачо освидетельствование хьавола аьллачул тӀаьхьа, цхьа а вопрос доцуш, цаьрга протокол отстранения от вождения автотранспорта дӀа а хӀоттийти, церан машина чу а хаий, шу машина дӀа а хӀоттийти, дӀагӀо больнице. Кхин цхьа а агӀо яц шуна. Цара дукха йолу меттигаш ша шу больнице дӀа а кхачор дац шуна. Ша шу а даьхкина, шу дага хӀума дац хиъначул тӀаьхьа, шайн машина улле хьадаьхкина дӀахоьцур ду шу. Амма шу цига ца даханчул тӀаьхьа, аша отказ йинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шуна боккха бала хуьлу, сингаттам хуьлу, цул тӀаьхьа шу бакъо ларъян суна хала ду шуна. Цундела, хьажалаш, церан сотрудникаш тахана дина шайн проблема ю шуна иза. Цхьаъ валийча, шиъ валийча, кхоъ валийча инспекторо, 10 валийча, уьш 10 а тахана дина освидетельствование пройти йинчул тӀаьхьа трезво хилча, тахана наркотический опьянение церан ца хилча, церан руководстве цу инспекторе вопрос хуьлу шуна. Тахана, опять же, и анализа теттан ахча доьхуш ю шуна. И ахча а церан бюджете дойуш ду шуна. Цундела цара шу дукха йолу меттигашкахь шу догуш доцу хиъначул тӀаьхьа хьадахкур ду шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала юьхьӀаьржонна лардойла вай везан Дела, кхун Дела. Дала массеран а массо а хӀуманна тӀехь аьтто а беш, Дала хьадахкадойла вай. Аллаху акбар, Ахмат сила!